Mejuah-juah man kam kerina perpulungen si ikelengi kami, i ja pe kam ringan. Tek kita, aminna pe kita pedauh-dauh sada ras si debanna, langa kita banci pulung erdandanken langa erkedungen pandemi COVID-19 enda, tapi tek kita kerina, kita ersada i teruh keleng ate Dibata. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 177. Kekelengen ni Dibata, kekelengen badia, nusur kap ku doni enda, nemani manusia. Yesus kam me si perkuah, bengketi pusuh kami, ajarindu kami gelah la gelarNdu terpuji. Mari ras kita ertoto guna ndengkehken Kata Dibata. Bapa kami si erkeleng ate man kami kerina manusia, bujur ning kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si la erpeltep-peltep nandangi kami manusia. IangkatNdu kami jadi anak kesayangenNdu, guna ncidahken keleng ate i bas doni enda. Bujur i bas pendiloNdu man kami kerina. Enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ndengkehken kataNdu. Ngerana Kam man kami, Tuhan. I bas Jesus Kristus kami ertoto ras mindo penampat. Amin. Kata Dibata si jadi palas renungenta i bas minggu enda ibuat i bas Roma 13 ayat 8 seh 14. Bagenda katana, "Ola kam rutang man ise pe, sekatan rutang sikeleng-kelengenlah sapih-sapih kam. Kalak si erkeleng ate nandangi kalak si deban, ia enggo nehken undang-undang. Sebab pedah ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, kerina si enda ras pedah-pedah si debanna ipersada i bas pedah si sada enda, e me, 'Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu.' Kalak si erkeleng ate man temanna manusia, asa ndigan pe labo ibahanna si jahat. Dage, alu nehken kekelengen enggo kap bali ras nehken kerina undang-undang. Si enda arus idalankenndu, sebab ietehndu maka enda me paksa si menentuken man bandu. Enggo seh jamna maka kam medak. Sebab warina kita ikelini Dibata, deheren genduari asangken asum tangtangna kita tek nai. Sebab berngi lawes ku siangna me, janah nandangi terang me wari. E maka sitangtangilah perbahanen si gelap, janah sipakelah senjata guna erperang i bas terang. Mehulilah min lagu langkahta bagi kalak si nggeluh i bas terang wari. Ola erpesta minem-minem mabuk-mabuk. Ola erlua-lua ntah la meteh mela. Ola rubat ntah pe mecemburu. Tapi cidahkenlah biak Jesus Kristus i bas geluhndu, janah ola asuhi i bas ukurndu sura-sura guna ngikutken dingen pepuasken biakndu si erdosa. Perpulungen ni Tuhan, Bagian renungen perpulungen jabu-jabunta sekalenda, e me nasehat praktis si ibereken Rasul Paulus man perpulungen i kuta Roma, bage pe man banta kerina i bas paksa enda. Nasehat praktis enda tujunna gelah kerina kalak Kristen sepanjang abad nggeluh rikutken si ngena ate Kristus. Renungenta sekalenda, Paulus ngataken man perpulungen, "Ola kam rutang man ise pe sekatan rutang sikeleng-kelengen." Transaksi utang piutang enda biasa nge silakoken. Labo nalahi. Maun kita pernah ngutang man kalak si deban erdandanken kita membutuhkan sesuatu si memang perlu kal kita, tapi la lit i bas kita, e maka kita mutang ntah pe minjam man kalak si deban. Bage pe maun banci ka nge kita jadi ingan pengutangen. Adina kita pernah ngutang i bas tengah-tengah kegeluhenta, utang e harus igalari. Adina ninta ngutang, e berarti kita diikat dengan janji bahwa kita harus membayar utang tersebut. E maka, adi kalak Kristen, la banci ia la nggalari utangna, la banci nina, "Enggo meken saja, los, lanai pagi ingetna, bagem ia me lanai kita rutang." Janah lit ka nge kalak Kristen, la ia mbiar ngutang. Seh makana biaren kalak si mpeutangken ndai asangken si rutang ndai. Tapi nasehat Paulus ngatakensa man banta, ola kal kita nadingken utang. Bicara pernah pe kita ngutang, utang e harus igalari. Sada ngenca utang si harus terus-menerus kita lakukan, e me rutang guna sikeleng-kelengen. Kai si nimaksudken Paulus gelah kita kerina kalak Kristen rutang sikeleng-kelengen? Si perlu siinget makana rutang sikeleng-kelengen ningen e, hutang kasih itu tidak pernah bisa kita bayar. Ketika kita sudah menerima kasih, maka kasih itu tidak bisa dikonversikan dengan materi. E maka si bicara sigalari pe ateta, perbahanen si mehuli, kekelengen si ibereken kalak man banta alu materi, labo tergalari kita. Sebab memang kekelengen e labo banci pernah igalari alu materi. E makana lalap nge enda kita rutang sikeleng-kelengen. Rutang nge kita lalap man kalak si deban i bas utang kekelengen. Janah hutang kasih kita balas dengan memberikan kasih. Rutang sikeleng-kelengen pe imaksudken i bas paksa enda, makana kita selaku kalak Kristen berhutang untuk mengasihi orang lain. Engkai? Sebab Kristus enggo engkelengi kita alu kekelengen si sempurna. Kristus enggo mbereken diriNa jine, kesahNa jine, guna nelamatken kita, gelah kita jadi manusia si terkelin, gelah kita menjadi manusia si metunggung i lebe-lebe Dibata. E maka kita enggo rutang man Kristus. Erdandanken si e, selaku kalak si enggo ndatken kekelengen i bas Kristus nari, kita pe rutang engkelengi kalak si deban. Labo banci hanya kita menerima kasih dari Tuhan Yesus, tetapi kita juga harus membayar kasih Tuhan itu dengan mengasihi orang lain. E maka nina Paulus, kita enda rutang sikeleng-kelengen. Sebab Yesus enggo leben engkelengi kita. Perpulungen ni Tuhan, Paulus pe tole ngataken i bas renungenta enda, makana tuntuten Taurat seh kal sempurnana. Erkite-kiteken tuntutan Taurat begitu sempurna, tidak ada manusia yang sanggup melakukannya dengan sempurna. Tuntuten Taurat, ola erlua-lua, ola munuh, ola nangko, ola mengga ate, ras tuntuten-tuntuten si debanna, labo ngasup kita ndalankenca alu sempurna. E maka tuntuten Taurat enda ndai enggo irakut jadi sada hukum, e me hukum engkelengi, hukum kasih. Kelengi Tuhan Dibata ras kelengi temanndu manusia, enda me hukum kasih. Jadi, hukum kasih sudah membebaskan kita. Manusia tidak lagi berbuat jahat, bukan karena tuntutan Taurat, tetapi tuntutan kasih. Erdandanken ia engkelengi temanna manusia, e maka lanai ibahanna si jahat. Janah pe arah nasehat si ibereken Paulus enda mpersingeti kita. Kepeken lit nge enda waktu untuk mengasihi. Ikataken ndai i bas renungenta enda, wari Tuhan enggo nandangi ndeher. Wari e enggo me nandangi ndabuh ku bas gelapna. Adina enggo gelap, lanai bo kita ngasup erbahan kai pe. E makana, cidahkenlah kekelengen e tupung wari terang denga. Arah enda Paulus ngataken man banta kerina, i bas kita ncidahken kekelengen e ula tertaren-taren. Lakokenlah kekelengen i bas kerina paksa-paksa, asa ngasup, asa si lit i bas kita, cidahkenlah kekelengen e, sebab wari-warinta enda labo lalap mehuli, labo lalap lit kesempaten guna ncidahken kekelengen, e maka tupung wari terang denga, cidahkenlah kekelengen e. Si enda banci siidah pe perpulungen ni Tuhan arah praktek-praktek kegeluhenta. Lit nge kalak si berpikir, "Gundari sibuk denga aku. Melala denga kebutuhen-kebutuhen si harus kucukupi. Pagin, kenca pagi enggo longge, enggo dung kerina tanggung jawab i bas keluarga, je pagi aku ncidahken kekelengen," atena. Langa tentu ia memiliki kesempaten. Kai ndai si iarapkenna banci la tersehisa. Mungkin ia enggo sakit, mungkin saja lanai lit gegeh kengasupenna guna ncidahken kekelengen ndai. Bage pe i bas praktek kegeluhenta, biasa nge enda siidah tertaren-taren kita. Misalna lit kalak sakit, kudahi ateta, pagi, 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 e maka langa sidahi, enggo lawes kalak ndai. Seh maka kita tetap merasa berhutang erdandanken langa sicidahken kekelengenta ndai. Ras melala denga pengalamen-pengalamen kegeluhenta si ncidahken makana i bas kita ncidahken kekelengen e memang harus silakoken alu mehuli i bas waktu si tepat. I bas kita ncidahken kekelengen e, ola kita tertaren-taren. Janah si terakhir, poin terakhir i bas renungenta sekali enda, Paulus ngataken man banta, mbereken nasehat man banta kerina perpulungen. Cidahkenlah biak-biak Kristus i bas kegeluhenta. Sitadingken lagu langkah si la mehuli, mabuk-mabuk, erlua-lua, erubat, cian ate, bage pe kejahaten-kejahaten si debanna, enda pedauh i bas kita nari, enda labo biak-biak anak-anak Dibata, enda biak-biak doni. Tapi biak-biak anak-anak Dibata e me kita lalap rutang sikeleng-kelengen. Bagi Kristus tuhu-tuhu ncidahken kekelengen si sempurna, kasih tanpa batas, kasih tanpa syarat. Bagi si kataken rusur, kasih Kristus itu adalah kasih yang tak bersyarat, unconditional love. Enda biak Kristus. Enda me si arus siusih i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tole pe biak Kristus e me bersih badia. Aminna pe jahat perbahan kalak si lit i bas sekelewetna. Tapi Yesus tetap menjaga hati sebagai Anak Allah. Nggeluh Ia i bas badia ras bersih. Enda pe biak si harus lit i bas kita selaku anak-anak Dibata. Adina minggu si lewat kita ibabai ku bas tema, maka kiniteken enggo ngerembakken kita ras Dibata. Kiniteken enggo mperdamaiken kita ras Dibata. Kita enda kalak si erkiniteken. E maka selaku kalak si erkiniteken, sicidahken buah-buah kiniteken e i bas tengah-tengah kegeluhenta. Ngusih biak Yesus i bas ngkelengi kita kasih yang sempurna, kasih yang tidak bersyarat. Bage me kita ngkelengi temanta manusia. Mari, senina ras turang, selaku kalak si erkiniteken, sicidahkenlah uga mbereken kedamen kemalemen ate man kalak si deban. Doni enda dem alu kejahaten, doni enda dem alu perusaken-perusaken si erbahanca kita terluka ras menderita. Doni enda sakit. Janah kita me, selaku kalak si erkiniteken, anak-anak Dibata, ncidahken biak-biak Dibata, biak Kristus. E me, i tengah-tengah doni si jahat enda ndai, kita tampil menjadi manusia yang memiliki kasih. Sikelengi temanta manusia, ola sicedai pusuhna. Ola kita erbahan perubaten-perubaten i bas sekelewetta, tapi tampil kita mengasihi, mbereken damai sejahtera i bas kegeluhenta. Kitalah sebagai anak-anak Dibata dipanggil untuk menyembuhkan dan membalut luka-luka temanta manusia si jadi erdandanken doni enda. Perpulungen ni Tuhan, keleng ate e erbahanca kita peka. Erbahanca kita memiliki kemampuan untuk merasaken perasaan kalak si deban, seh makana kita banci mediate man kalak si deban. Kasih akan membawa kita kepada kepekaan, banci sigejapken pergumulen-pergumulen, kesusahen-kesusahen kalak si deban, seh maka kepate kita nandangi ia ketika kita melihat orang di dalam kekurangan. Kasih akan memberikan kepekaan man banta, mis nina ukurta mekuah ate. E makana turah sura-suranta nampati ia, kai nge enda si banci kubahan gelah menahang babanna. Itulah kasih. Ketika kita melihat orang lain di dalam kesedihan, kita peka, kita merasa kasihan, mekuah ate ateta. Sangana kal ceda atena, e maka rukur kita, kai si harus kubahan ateta. Kita hadir untuk menghibur teman kita. E maka situhuna, ketika kita memiliki kasih yang besar, maka kepekaan kita pun akan semakin besar. Ketika kita sudah memiliki kepekaan yang besar, maka kasih itu juga yang akan mendorong kita berbuat, bertindak. Bahkan kasih yang besar sering sekali mendorong kita bertindak melakukan kasih keluar dari aturan-aturan yang sudah ada di tengah-tengah masyarakat kita. Ketika masyarakat masih menganut bagi kuan-kuan kalak Karo, mangkok reh, mangkok laus. Tapi orang yang memiliki kasih yang besar, dia tidak lagi memperhitungkan, tidak lagi mengira berapa dia dapat, apa yang dia dapat dari orang lain, tapi kasih itu akan terus mendorong dia untuk memberikan cinta kasih, perhatian, kesembuhan, pertolongan man kalak si deban. E maka senina ras turang, bagi kai nina Ibu Teresia, kita hanya bisa mengasihi orang lain ketika kita setiap hari memandang, merasakan kasih Kristus. Kasih Kristuslah yang akan mendorong kita untuk mengasihi kalak si deban. E maka, perpulungen ni Tuhan, cidahken tandana kita erkiniteken, tandana kita enggo rembak ras Kristus. Cidahkenlah buah-buah kekelengen i bas sekelewetta, sekecil apapun kasih yang kita tunjukkan, kasih yang tulus yang kita berikan kepada orang lain, itu akan memberikan kebahagiaan. Selamat ncidahken kekelengen i bas doni enda. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami. KataNdu si mbabai kami, ncidahken biak Kristus i tengah-tengah doni enda. Bapa, suanken kataNdu e man kami kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari sipepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita nomor 425. Adi ras Yesus malem nari pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban keleng. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami iendesken kami man baNdu, Tuhan. AlokenNdu persembahen kami. Ipermuliaken Kam, Tuhan, arah persembahen kami, dingen gerejaNdu pe reh ulina perdalanenna arah persembahen kami. Bapa, ertoto kami, i bas kami enggo ngaloken kataNdu, pegegehi kami selaku warga GBKP, gelah ngasup kami ncidahken kekelengen, kekelengen si la erbatas, kekelengen si la rendi enta, tapi kekelengen si tulus. Bage pe Bapa, pengasup kami kerina, warga GBKP, ncidahken kemulian Kristus arah kami engkelengi kalak si deban. Totoken kami kerna bangsa negara kami. Pasu-pasuNdu, Tuhan, gelah bangsa negara kami pe tetap lit i bas damai sejahtera. Kam si masu-masu pemimpin kami. Terpuji Kam, Bapa, bas Yesus Kristus kami ertoto. Mari sisempurnaken pertotonta enda alu erbahan pertoton Tuhan, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangi kami idur si ilat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Salom. Jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-nta minggu si reh.